Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Республикӕйы столицӕйы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд минӕварады зазбӕлас. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цӕттӕ кӕнынц ногазон равдыст. Ветеранты совет лӕвӕрттӕ бакодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕн. Абон традицимӕ гӕсгӕ гом ӕрцыд минӕварады зазбӕлас. Пандемияйы аххосӕй чысыл ивд ӕрцыд йӕ формат, фӕлӕ уӕддӕр мадзал рауад рӕсугъд. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕрцӕугӕ ногазы цытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов. Спектакль ӕмӕ алыхуызон номыртӕ равдисгӕ абон Цхинвалы гом ӕрцыд минӕварады ногазон зазбӕлас. Паддзахадон драмон театры бӕстыхаймӕ бахизӕны сывӕллӕттыл ӕмбӕлдысты аргъӕутты персонажтӕ. Минӕварады зазбӕлас гом ӕрцӕуы алы аз дӕр. Ацы аз пандемияйы уавӕртӕ чысыл ивд ӕрцыд йӕ байгом кӕныны хуыз. Фӕлӕ сценӕмӕкӕсджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон рауад аив. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ райстой стыр ӕхцондзинад. Мадзалы рӕстӕджы хъахъхъӕд ӕрцыдысты ӕппӕт эпидемиологон нормӕтӕ. Сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд ӕцӕг карнавал. Ам фенӕн уыд ӕппӕт аргъӕутты персонажтӕ, кӕцыты хорз зонынц нырыккон сывӕллӕттӕ, смурфиктӕй райдайгӕйӕ ӕмӕ суанг Гаргамелы онг дӕр. Сывӕллӕтты ирхӕфстой алыхуызон хъӕзтытӕй, иу ныхасӕй ӕнкъард ничи кодта. Хъӕзтытӕ, зарджытӕ, кӕфтытӕ, ахъаз фесты Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры бӕстыхайы ногазон зазбӕласыл алыхуызон рухсытӕ ссудзынӕн. Митын Дада ӕмӕ Митын чызгӕн бантыст ӕвзӕрдзинадыл фӕуӕлахиз уӕвын. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ногазон арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Через несколько дней наступит Новый год. Он принесет много радости и веселья. И Дед Мороз принесет вам игрушки, радость, всего самое, все самое-самое хорошее и доброе. И я хочу поздравить вас с наступающим Новым годом, чтобы в Новом году вы были такие же красивые, умные, радовали ваших пап и мам, бабушек и дедушек. Добрый путь! И поблагодарим Дед Мороза и Снегурочку за такой большой красивый праздник. Давайте скажем громко им спасибо. С Новым годом! Минӕварадон ногазон зазбӕлас традицимӕ гӕсгӕ уагъд фӕцӕуы ног азы размӕ. Мадзал уагъд ӕрцӕуы Хуссар Ирыстоны цӕрӕг уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты сывӕллӕттӕн, Хуссар Ирыстоны ахуырадон ногдӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн, республикӕйы уӕвӕг цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнхъахъхъӕнӕн управленийы кусджытӕн. Черкъоты Регина, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан бацӕттӕ кӕндзӕн ногазон мадзал, фӕлӕ коронавирусы аххосӕй сӕвзӕргӕ уавӕры тыххӕй равдыст уагъд ӕрцӕудзӕн ӕрмӕстдӕр иу хатт. Галуаны кусджытӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый фӕдыл у Плиты Янайы репортаж. Карантинон мадзӕлтты аххосӕй ацы аз галуанӕн йӕхимӕ райсын йӕ бон суыдзӕн бӕрӕг къаддӕр сывӕллӕттӕн. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ, хуыйынц Митын чызджы костюм ӕмӕ аразынц Малефисентайы трость. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ӕрмадз декабры фӕстаг бонты кусы фӕтыхджындӕргонд режимӕй. Бӕрӕгбонон мадзалмӕ хуыд цӕуынц ног уӕлӕдарӕс ӕмӕ цалцӕг кӕнынц, ацӕугӕ азы кӕмӕй пайда кодтой, уыцы уӕлӕдарӕс. Ирон орнаментимӕ Митын чызджы уӕлӕдарӕс райсом цӕттӕ уыдзӕн генералон репетицимӕ. Нормально я орнамент разработал. Модель пока эскиз делаешь, какая должна быть модель. Стӕй йӕ орнамент хъуамӕ разработай вот кӕной. Стӕй йӕ барӕтауай, сывӕрой йӕ. Ну, нымай скӕрдой, естественно, стӕй нымай орнаменттӕй хъуамӕ бахуыйай, стӕй гогоз тымбыл кӕной. Вот в среднем сколько у вас ушло? Неделя? Неделя. Бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кӕныны мадзӕлттӕ райдайынц мӕйы райдианы. Фӕлӕ ныр галуаны ӕвзонг кусджытӕ кусынц улӕфт бонты дӕр, цӕмӕй ӕппӕт дӕр бацӕттӕ кӕной ногазон мадзалмӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны къухдариӕгады рекомендацимӕ гӕсгӕ хистӕр кары кусджытӕ сты хӕдзӕртты сӕ ӕдасдзинады нысанӕн. Мы рассчитываем, что елку посетят 100 детей только. В зале и фойе дворца у нас стоят рециркуляторы, стоят дезинфицирующие средства, так что мы можем обработать и провести нашу елку как следует. Задействованы те наши сотрудники, которые переболели, и те сотрудники, руководство никого не обязало выходить на работу, и те сотрудники, которые смогли выйти на работу, вот силами этих сотрудников мы смогли организовать. Ногазон программӕ дӕр уагъд цӕудзӕн чысылдӕр рӕстӕг ныры онг-иу куыд уыд, уыцы кафт ӕмӕ зарды номыртӕн ӕвдыст ӕрцӕудзӕн сирдӕг. Ӕнӕивгӕ баззайдзысты ӕрмӕстдӕр Митын Дада ӕмӕ Митын чызджы хайадистӕй номыртӕ. Пройдет одна единственная елка, и она состоится для актива дворца, и пройдет она 3 января в 12:00. Активные дети, которые активно были задействованы в различных мероприятиях, активно принимали участие на открытых занятиях, победители различных конкурсов. Это не только этого года дети, но и прошлогодние также. Выступят, традиционно будет небольшое представление, выступят наши творческие коллективы, и то в ограниченном количестве, так как мы не занимались, репетиции тоже не проводились, и поэтому вот ограничились тем, что смогли организовать. Йӕ бӕрзонд 5 метры кӕмӕн у, уыцы заз бӕлас рӕсугъд кӕнынӕн бахъӕуы цалдӕр боны. Ӕрмӕст гирляндатӕ йыл ӕрцауындзынц 50 метрӕй фылдӕр. Иу уыйас та ауагъд ӕрцӕуы йӕ алыварс царыл. 3 январы заз бӕласы алыварс ӕрзилын сӕ бон уыдзӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны активондӕр сывӕллӕттӕй 100-йӕ бӕрцӕн. Каждый год, конечно, мы оформляем елку. К нам ее привозят. Она бывает, ну, метров, наверное, 7-8. Нам приходится ее отрезать, потому что у нас не такой высокий потолок. Первым делом, значит, вот гирлянды. Светодиодные гирлянды, чтобы она, конечно, максимально блестела, светилась. Это же Новый год. Вот. И Сколько шары. времени уходит на то, чтобы ее полностью нарядить? Ну, в обычные дни, в обычное время, хорошее время, у нас на это уходило, ну, 3-4 дня. Бирӕ азты ам чи кусы, уыцы ахуыргӕнджыты курдиаты ӕмӕ ӕвзонг артисттӕ сӕ ролтӕ куыд аив сӕххӕст кӕнынц, уый фӕрцы сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн аргъӕутты дунемӕ бахауынӕн ӕмӕ бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг банкъарынӕн. Плитьяна Кукойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ногазы хӕдразмӕ ветеранты совет ногазон лӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕн. Уыдоныл азылдысты сӕ хӕдзӕрттыл ӕмӕ сын афтӕмӕй бахъӕлдзӕг кодтой сӕ зӕрдӕтӕ. Ветеранты советы минӕвӕрттӕ азылдысты горӕты ветеранты советы хыгъды чи ис, уыцы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантыл ӕмӕ хайадисджытыл. Арфӕ сын ракодтой ног азы цытӕн ӕмӕ сын балӕвар кодтой фӕйнӕ 10 000 сомы ӕмӕ адджинӕгтӕ. Ветеранты советы номӕй, нӕ ветеранты номӕй дӕн арфӕ кӕнын нӕуӕг азмӕ. Нӕуӕг аз, 2021 аз. Хорз хъуыддӕгтӕ дын ӕрхӕссӕд, хорз хъуыддӕгтӕ дын йӕ цӕст бауарзӕд, фидардзинад, дзӕбӕхдзинад, бирӕ ӕнӕниздзинад. Хайджын цыфӕ. Ныры рӕстӕджы горӕты ветеранты советы сконды ис ӕрмӕстдӕр 12 адӕймаджы. Се хсӕн ис уатӕй чи не сты, ахӕм рынчынтӕ, иунӕгӕй чи цӕры, ахӕмтӕ ӕмӕ хуыскъуаг ацӕргӕ адӕймӕгтӕ. Фӕлӕ се хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ сты активон. Кусраты Илья у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг. Ӕфсадмӕ куы акодтой, уӕд ыл цыд 80 азы. Службӕ кодта Турчы ӕмӕ Азербайджаны хсӕн арӕныл. Алыхатт дӕр активон хайад райсы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты. Ногазы сӕдӕгӕйттӕ зарвитут чиуыл нӕнизӕй нӕмазтӕ, сӕуылазын низтӕ бахӕсса, тиуыл дӕр ногаз дзӕбӕх уӕд. Ӕлборты Евгения у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг, цӕуы 101 азы. Уазджыты ӕрбацыд ын уыд ӕнӕнхъӕлӕджы, фӕлӕ ӕхсызгон. Уазджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Цоциты Амиран дӕр. Зӕронд азфӕсӕвӕр, мӕ зӕрдӕ Вазоргӕттӕ баййӕфтам размӕ дӕр, алхатт дӕр. Фӕлӕ адӕймаг дзӕбӕх куы уӕд йӕ ферох кӕнын байдайы зӕринӕгтӕ ӕмӕ хорзинӕгтӕ ӕмӕ зӕринӕгтӕ сӕ алчидӕр хорз сӕмбӕлы. Ахӕм мадзалы фӕрцы гӕнӕн ис нӕ зынаргъ ветеранты зӕрдӕтӕ та радон хатт барухс кӕнын. Махӕн стыр ӕхсызгон у хъайтарты уынын ӕмӕ семӕ иу ӕмрӕстӕджы цӕрын. Рацӕудзӕн ма хӕрз чысыл рӕстӕг ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн ахӕм фадат нӕ уыдзӕн. Уый фӕстиуӕгӕн сын ныры рӕстӕджы хъӕуы стыр бузныджы ныхӕстӕ дзурын. Нӕ сӕрмӕ сабыр арф кӕй ис, сӕрибарӕй нын ахуыр кӕныны, бӕллыны ӕмӕ уарзыны фадат кӕй ис, уый тыххӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ зынаргъ ветерантӕн хъӕуы куыд гӕнӕн ис, уымӕй арӕхдӕр лӕвӕрттӕ кӕнын. Уымӕн ӕмӕ уӕды трагикон цауты ӕвдисӕнтӕй ма сӕрыгас сты хӕрзцъусӕй. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы микрорайонты цӕрӕг сывӕллӕттӕн арӕзт ӕрцыдысты ногазон бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Сывӕллӕттимӕ ма зазбӕласы алыварс зылдысты сӕ ныййарджыты дӕр. Цхинвалы чысыл ӕмбӕстӕгтӕ уазӕгуаты уыдысты аргъӕутты дунейы, цыран сӕмбӕлдысты Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ. Сывӕллӕттӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ зылдысты алыхуызон рухсытӕй ӕрттивгӕ заз бӕласы алыварс. Ног азы размӕ горӕты хицӕн районты уагъд ӕрцыдысты ногазон бӕрӕгбонтӕ, кӕцытӕ сорганизаци кодта Цхинвалы горӕты администрацийы цур культурӕйы управлени. Республикӕйы уӕззау эпидемиологон уавӕр кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Цхинвалы хицӕн районты. Хурзӕрин, Цӕгаттаг, Цӕрӕн массив ӕмӕ Шанхайы микрорайонты, Хъайтартӕ ӕмӕ Гафезы уынгтыл, афтӕ ма вокзалгӕрон фӕзуаты дӕр ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алы ран дӕр мадзал уагъд цыд ӕрдӕг сахаты бӕрц. Бӕрӕгбонон мадзал циндзинад ӕвзарын кодта куыд сывӕллӕттӕм, афтӕ хистӕр кары адӕммӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон программӕ алыхуызон хъазтытимӕ. Митын Дада ӕмӕ Митын чызг та сын бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Свечи, хлопушки днем. А веселые зверюшки мой перевернули дом. Концертон номыртӕй дарддӕр ма мадзал амонджытӕ сывӕллӕттӕн сорганизаци кодтой викторинӕтӕ дӕр. Иууыл активондӕртӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты чысыл лӕвӕрттӕ. По всей стране Осетии елочки горят. Новый год встречают тысячи ребят. Как и мы, давайте встанем в хоровод и веселой песней встретим Новый год. Молодец! Сывӕллӕттӕ мадзӕлтты истой активон хайад. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Сабитӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕм ӕрбахуыдтой Митын Дада ӕмӕ Митын чызджы. Иумӕ зылдысты заз бӕласы алыварс, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Повеселили вас мои помощницы Снежинки? Точно? Начало у нас хорошее? Здравствуйте, дорогие дети! Здравствуйте, дорогие взрослые! С Новым годом поздравляю! Счастья, радости желаю, чтобы удача и успех вам всегда дарили смех. С наступающим! Алы сывӕллонӕн дӕр ног аз у иууыл диссагдӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр бӕрӕгбон, кӕцымӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕхъӕн аз. Гобозты Агуындӕ, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд патриотон конкурс «Листая страницы Родины моей». Рахицӕнгонд ӕрцыдысты фондз куысты. Хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ автортӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд конкурс «Листая страницы Родины моей». Конкурсы хайад райсынмӕ сывӕллӕттӕ равдыстой бӕрнон ахаст ӕмӕ бацӕттӕ кодтой райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй алыхуызон куыстытӕ. Къамисы размӕ рахастой бирӕ цымыдисон проекттӕ. Зӕгъӕм, Гӕбысты Арсен йӕ куысты равдыста Цхинвал раздӕр куыд уыд ӕмӕ ныр та йӕ хӕс куыд фӕивта, уыдӕттӕ. Я делал проект о своей родине. Мне помогала мама. Ну, я тоже сам был заинтересован. И мне было очень интересно. Я сам тоже рисовал, сам писал, как раньше выглядела наша родина, что за магазины были, что за детские комплексы. Мне здесь понравился вот этот вот вид горы, как раньше жили, вот эти вот речки, озеро, как воевали. Вот эти музеи. Надо любить свою родину. Проекты хсӕн къамисы уӕнгтӕ рахицӕн кодтой фондз ахуыргӕнинаджы куысты. Уыдон се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты. Дыгъуызты Алексейы, Тедеты Алинӕйы, Къӕбысты Арсены, Цхуырбаты Андрейы ӕмӕ Тыбылты Артуры проекттӕ нымад ӕрцыдысты иууыл хуыздӕртыл. У нас есть такой предмет, который вы проходите, проектная деятельность. Вы, как маленькие южане Республики Южная Осетия, должны знать, какой был Цхинвал раньше и какой он стал сейчас. Что у вас было, какая у вас была родина и какая она стала сейчас. Вы должны знать традиции предков, вы должны их чтить, помнить обо всем об этом. На пороге 21 года. Вот он, 21 год, ребята. Ну что вам пожелать? Конечно же, в первую очередь, ребята, пожелать вам крепкого здоровья, счастья вашим семьям, чтобы вы у меня никогда не болели. И всегда помнить, что вы, ребята, живете в этой маленькой планете. Вот эта планета, где вы сейчас находитесь, на карте нету, в глобусе нету этой планеты. Но это наша маленькая планета, которая называется СОШ номер 5, то есть средняя школа номер 5. Те работы, которые вами были сделаны, и те работы, которые вы отмечали о своей маленькой родине, об Осетии, это все было просмотрено очень тщательно. Сывӕллӕттӕ бакастысты ногазон ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцыты хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ, цӕмӕй ногазы алкӕй хӕдзары дӕр уа ӕнӕниздзинад, амондджын цард ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг. Конкурсы уӕлахиздзаутӕн ма сӕ ахуыргӕнджытӕ бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ дӕр. Отаты Алена, Цоциты Марианна, Хъоцты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ногазон бӕрӕгбонмӕ развӕлгъау сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Райдиан скъолайы сывӕллӕттӕ сӕ ахуыргӕнджыты къухдариуӕгадӕй сӕхӕдӕг сфӕнд кодтой сӕ кълӕсты бӕрӕгбонон атмосферӕ саразын. Куыд сын рауад, уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Ӕхсӕзӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ равдыстой аивадон курдиат ӕмӕ сӕхи къухтӕй сарӕзтой ногазон зазбӕлас ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр сывӕллӕттӕ скъоламӕ хастой сӕхи къухтӕй арӕзт ног ӕмӕ ног ӕрмӕджытӕ. Се хсӕн сты картонӕй арӕзт митӕй ӕмбӕрзт хӕдзӕрттӕ, митын тыфылтӕ, пенопластӕй арӕзт митын дада. Дети такие вот чудесные поделки сделали, и мы надеемся, что в таком позитивном настроении встретим 2021 год. Спасибо большое родителям, которые тоже постарались и сделали для родителей, для детей своих вот такой чудесный праздник. Сӕхи къухтӕй алыхуызон ӕрмӕджытӕ ке арӕзтой, сывӕллӕттӕн фадат радта дзӕвгар раздӕр ногазон зӕрдӕйы равг банкъарынӕн. Чысыл автортӕ нын радзырдтой сӕ куыстыты фӕдыл, цы зӕгъын сӕ фӕндыд, уыдӕтты тыххӕй. Ашы елкӕтӕ мӕмӕ наша снеговик сарӕзтон. Мӕ мадимӕ сарӕзтон. Пенопластӕй, бӕмбӕгтӕй ма краскӕтӕй. Ӕз тынг уарзын Новый год, уый тыххӕн ма алы хатт дӕр тынг бирӕ веселоджы вӕййы. Ӕз сарӕзтон мӕ наш хӕдзар. Цӕмӕй йӕ сарӕзтай? Вата из коробки. Мӕ фыдимӕ арӕзтон. Мы начали утром и закончили мы вечером. И у меня оно получилось очень красиво. Мӕ снеговик арӕзт у пенопластӕй. Мӕ бабушкаимӕ сарӕзтон. Ам снеговиктӕ нӕ уыд, ӕмӕ ӕз уый тыххӕй сарӕзтон снеговик. Ӕртӕ хъуамӕ саразон Дед Мороз. Я сделала новогодний лес, там, где два Дед Мороза, много снега, Дед Мороз раздает подарки и уходящий год мышки. Белой. Сделала новогоднюю елку из картона и обмотала шурой. И наклеила блестящие шарики. Она может выключаться. Можно выключать свет. Цей картонӕй мӕсты цветной бумагӕ сӕхгӕдтам мӕсты ӕмфалгӕйӕ. Ног азмӕ сывӕллӕттӕ алы хатт дӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй, уымӕн ӕмӕ ӕууӕндынц аргъӕуттыл ӕмӕ сӕ бӕллицтӕ кӕй сыххӕст уыдзысты, ууыл. Уый фӕстиуӕгӕн сӕхицӕн саразынц ногазон зӕрдӕйы равг ӕмӕ ахӕм хуызы фенхъӕлмӕ кӕсынц диссаджы бӕрӕгбонмӕ. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды, мӕ иуылдӕр ирон адӕм Ног азы хорзӕх уӕд. Тагъд нӕм ӕрбалӕудзӕн Ног аз, мӕнӕ зӕронд аз цыдӕриддӕр нӕм фыдбылызтӕ каст, уыдон нын нимӕ ахӕссӕд. Арӕзтӕдтӕ сарӕзтам, технологийӕ Европӕ саразын байдайӕм. Зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕзтой сӕ ныййарджытимӕ, уыдон дӕр сын ӕххуыс кодтой. Мӕнӕ уый ахуыргӕнӕг мӕ ныййарджыты мӕ сывӕллоны иу кӕны. Куыстытӕн иуылдӕр иу кӕнынц. Сӕхӕдӕг дӕр сыл тынг фӕцин кодтой, мах дӕр сыл тыхджын фӕцин кодтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ зӕрдӕ сӕ тынг барухс и. Алчидӕр сте куы цыди, уӕд къласы алчи йӕ куысты тыххӕй ӕрдзырдта, цы сарӕзта, цӕмӕн ӕй сарӕзта, бацӕттӕ йын кодта проект, ӕрдзырдтам сыл иуылдӕр сӕ куыстытыл. Мӕ афтӕ ӕрвыстам уыцы бон хъӕлдзӕгӕй. Джиоты Мария Федоры чызджы номыл ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы райдиан кълӕстӕ сфӕлындзыны хъуыддаджы сывӕллӕттӕн баххуыс кодта райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Гугкаты Зӕлинӕ. Йӕ диссаджы куыстытӕ рарӕсугъд кодтой къӕридоры систӕ, сӕрмагондӕй сфӕлындзыдтой рудзгуытӕ дӕр. Авгыл бандӕгътой гӕххӕттӕй кӕй слыг кодтой, уыцы урсбоцъо зӕронд лӕгты, митын чызджы, митын тыфылты алыхуызон нывтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ сарӕзтой сӕхи къухтӕй, уыдон се ппӕт дӕр рауадысты аив ӕмӕ цымыдисон. Задействовали детей, попросили родителей, конечно, нам очень помогли помочь детям. Сделали очень интересные поделки. Многие дети вкладывали свою душу в каких-то поделках. Наверное, они показывали, чего бы они хотели, чего они ждут от Нового года. И у нас вроде бы все получилось прекрасно, да. Волшебство у нас на наших подоконниках. Всех с наступающим праздником, всем добра, мирного неба над головой. Сывӕллӕттӕн стыр ӕххуыс бакодтой сӕ ныййарджытӕ дӕр. Алкӕцы куысты дӕр бӕрӕгӕй зыны, сывӕллӕттӕ сӕ цы хъармдзинад бавӕрдтой, уый, цӕмӕй бӕрӕгбон ноджыдӕр уа аивдӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.